Mejuah-juah man banta kekelengen i Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria i ja pe kita ringan. Sepaksana kita ngorati Pustaka Si Badia, si jadi bahan PA-nta, nakan pertendinta i bas minggu enda. Sope sioge Pustaka Si Badia, mari radu ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Pujin si meganjangna man bandu, o Dibata, tangkas kuasandu i Surga i doni. Tangkas igejap kami, inanami kami, keleng atendu. Ipekena-kenandu kami ras isi jabu kami, ras anak-anak si enggo pelimikenndu ku tengah jabu kami. Kuh keleng ate Tuhan, e maka ngataken bujur kami man bandu, janah ngguru ku kepentarenndu, sebab tek kal kami, la lit ngasup gegeh kami, lako ndalani kegeluhen kami, ncibalken diri kami, khususna selaku kalak si tek, selaku Moria i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka pindo kami Kesahndu si Badia, nemani kami, ngajari kami i ja pe kami ringan. Alu bage, katandu nggeluh i bas pusuh kami, bas gelar Yesus Tuhan kami enggo ertoto. Amin. Iogeken man banta Matius 18 ayat 10, bage pe 3 Johanes 1 ayat 4. Matius 18 ayat 10, bagenda isuratken. Ingetlah, ola la meherga iakapndu kalak si kitik enda, sabap lit kap malekatna si katawari pe natap ku ayo Bapangku si i Surga. 3 Johanes 1 ayat 4. La lit si banci erbahanca ukurku teriahen asangken megi anak-anakku nggeluh i bas kebujuren. I jenda sehna kata enda. Ya, kekelengen Tuhan, senina-senina Moria, nande, emkap penggelaren si ibereken man sekalak diberu, man sekalak ndehara, ketika enggo erjabu, lit pupus i tengah jabu. Em lebe tanda penggelaren. E maka sekalak jelma, sekalak diberu, si pertama posisi sebagai anak ketika dia menikah dari ndehara ku nande. Mungkin denggo ketika dia memiliki cucu, jadi nini, bagem penggelaren. Ya, secara umum, i bas perkembangan zaman ras budayanta, tangkas kal makana posisi sekalak dingen penggelar nande enda la ngenca ketika kita erjabu lit pupusta i bas bertinta nari. PA-PA sebelumna enggo kita ngerana kerna single parent, banci saja sekalak diberu la mupus, langa jumpa tuah, tapi dia ibereken kepercayaan pebelin-belin anak. Mungkin alu adopsi, ras si deban-si debanna. Banci lit kang mungkin sekalak diberu la erjabu, tapi ibuatna tanggung jawab guna mpebelin-belin anak sebagai generasi yang akan datang. Bage me ia. I bas minggu enda kita ngerana dalam konteks Kata Dibata PA Moria bas ulang tahun KKR. KKR, kebaktin anak, kebaktin remaja, si secara kategorial ibahan gelarna KKR i tengah-tengah gerejanta. Jadi, dalam rangka HUT KKR enda kita ngerana kerna Kata Dibata si jadi nakan pertendinta guna mbabai kita tole selaku ndehara, selaku nande, nandangi anak-anakta. Sada lebe si inget, kita sudah pernah melewati masa kanak-kanak. Labo lit kita sekalak Moria enda pe minter jadi Moria me bage. Ana secara fase ndai adina kategorial gerejanta KKR lebe, maka Permata, maka Moria, ku Saitunna, bagem ia. Jadi, labo lit kita enda minter jadi Moria, artinya langsung jadi nande. Kita melewati fase-fase itu. Mungkin saja marenda labo kita melewati KKR, tapi kita sebagai anak bagem ia. Tapi anak-anakta ndai si kitik denga e, dia belum sampai kepada posisinta genduari dengan umur sekian sebagai nande. Jadi, pengalamanta selaku nande e tuhuna enggo menjadi sada pemeteh, ilmu pengetahuan mungkin secara otodidak, secara pengalaman enggo sidatken. Kita tahu bagaimana dunia kanak-kanak. Walaupun mungkin zamanta dulu sebagai kanak-kanak ras zamanta si genduari enda beda, marenda main cengkah-cengkah denga kita, gundari enggo main gadget, main game ras si deban, nak banci saja. Mungkin ketika kita masa kanak-kanak, makanan kita, ya, banci saja gadung goreng, gadung belgang, tah ketuk umpamana. Genduari enggo, ya, ada yang ke pizza, Kentucky, ras si deban-si deban, beda, ya, beda. Tapi amin bage, pemahamenta tentang dunia anak lebih banyak. La ngenca arah pengalaman apa yang kita lakukan atau apa yang kita alami, tapi, ya, kita juga melihat, natap kalak si deban bagaimana dinamika perdalanen kegeluhenna. Erpalasken enda me, dalam rangka HUT KKR, ibabai kita arah dua kata enda ndai. Ku tema ngergaken anak. Ngergaken, ya. Anak isungkun kita, seh kal ergana. La terbeligai, la terturiken alu emas, duit, ras kai si debanna, meherga. E me ia si pertama, meherga. Anak-anak i tengah-tengah jabuta e meherga. Meherga la ngenca erkiteken ia generasi penerus, nina kalak Karo buah baranta, tambar latihta, bage me kira-kira. Tapi la ngenca meherga ia, tapi uga ka kita ngergaken ia. Ngergaken ia sikapta, perilakuta, pengerananta, tindaken, pikiran kita kerna ia, ngergaken ia. Megati kal sikataken, "Ya, anak-anak enda kai pe la ngibotehna." Tapi dia punya pikiran dan dia sekarang dalam proses bertumbuh. Uga kita memberi kepercayaan, mendorong kerna ia untuk bertumbuh di dalam, ya, la ngenca daging kulana, ilmu pengetahuanna, kekelengenna, pengherganna, termasuk juga imannya bagian ia. E maka nina kitab Matius ndai i jenda, tuhu-tuhu, uga kin kita gelahna meherga siakap kalak si kitik. Bagem ia. Karena selaku anak, pemere Dibata. Hanya berbeda umur kita, berbeda tanggung jawab. Lang secara kegeluhen seri kita ras ia ergana. Ibereken Dibata kesah kegeluhen dan kita bertumbuh reh belinna i bas kesah kegeluhen enda ndai. Maka ipersingeti Matius enda kerna sikap, perilaku, tindaken nandangi kalak si kitik. Ya, anak siban pengkelas-kelasen, siban mungkin tingkat-tingkaten, ya biasana secara umum yang kecil itu diabaikan. Si kitik e ipinggirken, si kitik e la iergai. Dianggap lemah bagen ia. Tapi Matius ngajak kita, ula la iergai, ergakenlah ia. Karena secara iman kiniteken lit malaekatna si katawari pe natap ku Bapangku si i surga. Meherga. Setiap orang berharga di mata Tuhan. Enda me secara pribadi. Selanjutna, dari segi keriahen ukur. Johanes i bas suratna si peteluken enda ngatakenca, "La lit si erbahanca teriahen ukurku." Sukacita yang luar biasa labo erkiteken, ya, menurut versi enda sikatakenna, jumpa rejeki, melala rentanta, kade-kadenta nterem, sehat kita, la ngenca terjeng batas-batas si bage keriahen ukurna. Keriahen ukurna sikatakenna man jemaat mula-mula pada waktu si e, khususnya di perpulungen-perpulungen enda, isehkenna man Gayus. Makana sukacita yang luar biasa. Emkap megi mendengar berita kerna anak-anakku nggeluh i bas kebujuren. Ya, tanggung jawab keluarga, tanggung jawab gereja, tanggung jawab perpulungen mempersiapken anak-anakta enda bertumbuh dalam iman, ngasup ncibalken dirina nggeluh si keleng-kelengen, si ergan, nggeluh bujur, mampu berperilaku adil man kalak si deban. Jadi biak karakter Kristen yang ditanamkan dalam diri anak itu akan nyata, teridah ku bas kegeluhenna si tep-tep wari. Enda me si mperiahken ukur Johanes si ikataken i bas teks enda ndai. Ya, banci saja adina kita ngerana-ngerana ras Moria, ntah pe mungkin Saitun ketika di PA, kai kap ndu si paling bahagia dia menceritakannya? Emkap kerna anakna, kerna kempuna. Bangga dia, bangga kal dia menceritaken anakna kempuna, apakah prestasinya, apakah pekerjaannya, bujur kal. Apakah pemberianna, sada sukacita nandangi sekalak orang tua. Ola min terjeng je saja, rikutken kata enda ndai. Bangga kita anak kita berjuang demi kebujuren, keadilen, kebenaran, janah ngelakenca berperilaku nggeluh alu biak-biak enda ndai, karakter Kristus si lit i bas ia. Ma enda me gundari si ilumbaken, ya, ilumbaken gerejanta peduli nandangi pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Pelayanan si ilakoken guru-guru KAKR. Gelah banci pelayanan enda ndai, uga kita banci memperlakuken anak-anakta si kitik denga alu merga, meherga, ngergaken ia. Artina ngergaken ia, memfasilitasi, memperhatikan apa yang dia butuhkan. Ia menjadi prioritas utama. Bage me si iarapken arah HUT KAKR enda. Kita selaku nande, kita selaku Moria, kita selaku gereja. Bagaimana prioritas penting, utama, dan pertama, emkap kerna anak-anakta. Pendidikan rohanina, pertumbuhan, perkembangan imanna. Adina enggo paguh kinitekenna, ku ja pe ia yakin kita, dia akan hidup meneladani Kristus. I ja pe ia ngasup ncidahken karakter Kristus, biak-biak Kristus e. Jadi alu bagenda, senina-senina Moria, ya, i bas paksa si genduari, melala kal, ya, materi-materi atau tutorial ras sideban-sidebanna uga ngajuk sekalak Moria bergumul dalam pendidikan-pendidikan anakta, pendampingan-pendampingan anakta i bas genduari enda, sebab luar biasa pengaruh lingkungan sosial, penyakit-penyakit sosial si banci ncedai anakta bas pertumbuh kembangan secara iman, secara nilai-nilai etika Kristen. Erlajar, perlu kita erlajar. Gelahna banci kita ndampingi anak-anakta, la kita talu ibahan tantangan-tantangan, godaan-godaan si deban-sidebanna. Perlu kal kita tetap ngguru ku Kata Dibata, belajar dari pengalaman orang tuanta, la bias pengalamenta sendiri guna memperlengkapi kita untuk peduli nandangi anak-anakta. Setiap orang punya pengalaman, pengalaman. Meherga kal pengalaman e. La lit seri pengalamenta. Amin mungkin pe kasusnya sama, pasti caranta mengalamisa, menghadapisa, nggeluhkenca, ndarami solusi atau apapun i bas kai si turah bas kita berproses, ya, berproses mendampingi, mendidik anak-anakta enda, luar biasa. Seh kal ergana bagi mehergana anak-anakta enda. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, rusur kal enda ibelasken, rusur kal tema-tema enda isingetken, karena enda jadi hal si prioritas i tengah-tengah kegeluhenta. Meherga anakta, janah harus siergaken e. La ngenca menurut kita e meherga, tapi tindakenta, perkataanta, perukurenta, bagaimana kita berjuang i bas mpebelin-belin ia, tetap i bas hal-hal si positif, pergumulen-pergumulenta, ula talu, ula ngelabuh, berjuanglah dan bersama-sama. Guru KAKR, runggun gereja, e maka, arah tujun si sehken man banta, kai kin palas ras ulih ngergaken anak, pasti palasna keleng ateta, meherga ia ibereken Dibata. Janah ulihna pasti ada sukacita ketika kita melewati fase-fase paksa-paksa e. E jadi sukacita, pengalaman si luar biasa, si banci pe situriken ka, sibagiken ka man kalak si deban. Janah kita juga bergumul, berbagi pengalaman. Kai saja si enggo sibahan i bas dahin usaha ngergaken anakta enda. Mari bergumul dalam doa, bergumul dalam tindakan, dan bergumul i bas program-program kai si banci silakoken nandangi pertumbuhen daging kula ras kiniteken anak-anak KAKR-ta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, keleng atendu arah kata si gendek enda ipersadaken kami ku bas pergumulen. Uga kami ngidah anak-anak kami pemere Tuhan si mbelin, meherga kel ia, e maka ngasup kami ngergakenca alu encibalken ia bas si seharusna. Pengasup kami selaku orang tua guna ngelakoken si enda. I bas gelar Yesus Tuhan kami ertoto. Amin. Selamat er-PA man banta kerina. Salam mejuah-juah. Sehat-sehat kita kerina. Bujur.